다 될래야 안주 토마 될래야 이 잘남균이 신신난게래 나는 신기지 Więc najpierw chciałbym pozdrowić wszystkich, którzy słuchają przez internet, 마하기 w 아니 szczególności, 되게 줌바도 줌만 남았어 저렇게 봐 w 저렇게 szczególności 도마차야 숨쉬게 członków Sangi, którzy w klasztorach teraz 다가 słuchają tych 주중에 nauk. 지 춘중 로기가 제외 겁이야 딱 가른 지역이 어디서 주비나 토마를 지 상계가 Teraz 상계가 인지 zazwyczaj, kiedy 근데 czytamy, 디디 studiujemy historię 디네라 상계 buddyzmu, to 거버서 살에 zazwyczaj 디네야 zaczynamy od 아이 historii życia Buddy. Tak, 디네 덴베 potem 케럽 uczymy 소수디스니 się o poszczególnych radach, 디네 대화 które 기지 odbyły się o 디네 parinirwanie 딩거 Buddy, 시비기 potem o 덴바 덴바 patriarchach, 기지 którzy nauczali, 디네 potem 인도스네 o podziale 대화 na 기지 주요 szkołę, potem o 대화 rozwoju Mahajany i tak dalej. 아주 별에 손대야 대화 저기 고르티 갸가 강바 Zatem, 상계라 zatem 딩규 ten, 강바로야 ten temat 디지 podziału 개심부지 buddyzmu 차례 na 18 podszkół jest 디네 bardzo ważnym 디지가 상계 elementem 심부지 historii buddyzmu w 디바 심부 Indiach. 고르티 개심부 이마다 Musimy 대화 to dobrze 저기 zrozumieć. 간다 대단 직분을 붙이기 딱 간다 루유기 내려온 개심부지 차례 이거래 Oczywiście, 맞아 사면 oczywiście 마시다 bardzo ważne jest zrozumienie podziału 사바르도 아니 na buddyzm pojazdu podstawowego i 대기 때문에 Mahajany, ale równie 개심부지 ważne jest 개심부지 zrozumienie 차례 디지 podziału na te 디바 18 춘중 szkół. To jest 가르이네 tak zwany 제 buddyzm 강바 Nikai, 상계를 bo 르르쇼데 Nikaja bo to 대대지네 jest sanskryckie słowo 아니 oznaczające tę 지수지 대바 podszkołę. 근원지기 공도 뭐 인바 E, 매네지 Musimy też 디제 zrozumieć, 유산에 skąd wziął się ten 렌즈부지 podział. 소수기다 르르쇼게 I 동균야 대를 유산에 다 대바 근원지기 동균 대고야 저기 Kiedy 유산 mówimy 아니 대변 고르데 o 아 linii naszych mistrzów, o linii naszej 아니 다 Winai, 가르쳐지 제 to skądś one się wzięły, tak? One musiały, ona musi, 다 musi 이내야 w pewnym 아주 w 전범만 jakiś 나로야 sposób należeć do 대바 저기 jednej z tych 고르 18 podszkół, prawda? 대변 안된 고르 된제 지 고마뉴와 퇴마뉴와 된제 망보시다래 Ale 다음에 w wielu naszych 지기 klasztorach wielu z Was nigdy nie słyszało o 18 podszkołach buddyzmu. Nikt z Was czasami nie wie, wielu z Was nie wie, skąd się wziął buddyzm Nikkei, jak się rozwijał, dlaczego powstał, e, na czym ten podział polegał, jakie różnice istniały pomiędzy tymi szkołami, więc właśnie dlatego. Jakby studiujemy to razem, jakby omawiamy to razem podczas tych letnich nauk. Więc podczas poprzedniego wykładu dałem taki jakby ogólny zarys tych szkół i powstania tego podziału, ale bardzo ważne jest jakby dobre zrozumienie. Myślę, że ostatnio nie omówiłem tego dość dobrze, nie przedstawiłem tego dość dobrze. Jakie były okoliczności tego podziału i na czym on dokładnie polegał? 다 되네요. 음, 그다 년도기 대바 세아디 그다 아주 Kiedy 자외선에 mówimy 대바 o 연락 tych 되는 szkołach 사바르도 śrawaków, tak, 년도기 대바 czyli 기주시에 대바 tych jakby szkołach 다소지 년도기 pierwotnego 대바 buddyzmu, 사디 지 조지 동균자 szczególnie mówimy tutaj teraz, 다음에 pamiętajcie 지 뜻도 o 대바다야 tej 되지 linii śrawaków, tak? Nie mówimy o niczym innym w tym momencie. 是吧 동균민자와 함께 지 대바민자와 차를 다야 drugi 개발을 되네야 도스지 대바민자와 차서
Głównie jakby powodem 이내야 powstania tych podszkół, czy szkół czy 균 podszkół były różnice w podejściu 더블기 개발 do 좀세 ślubowań 예배 이내야 oraz 꿀조스 różnice w 물격수 poglądach. 동행기 나머 상계배 임보다 지고 잘해 다 이내야 대바 소소리야 개고야 Oczywiście 이내로디 wszystkie te szkoły były 조직 더둑 buddyjskie, 개발해야 czyli 되지 wszyscy ci 지나는가 członkowie tych szkół 가나시기 przyjmowali schronienie w 류진 trzech 라겐 따다도 klejnotach. 딘데르부질이야 Więc 투데베기 대바 차리 to wszystko było szkoły buddyjskie, 배차차리나 ale miały pewne inne 먼저는 podejście, szczególnie do 유치시정계에서 praktyki Vinai. 타니에지 배주다가 다 이내야 Na przykład w naszej linii Kadziu mówimy o 4 마 starszych i 땀 8 셰비나 młodszych liniach 망고슈지 Kadziu, 야와마도 차요 ale 되게 전수 wszystkie 상호로 te szkoły 되게 należą do Dakpo 가보기 요인이 Kadziów, tak? 빠지고 Wszystkie 차례 wywodzą się od Tilopy i Naropy. 어빼 되는 Więc, 시 więc mówimy 대바 że 상호로지 jesteśmy pod 대발로 많이 liniami 와 Dakpo 셰비나 Kadziu. 따지 남경아저기 따 별이야 대바 쪽에 숨겨 알아 돼 된도 따 대바 쪽에 미세가지 I 대바 미주 podobnie 진짜 tutaj mówimy o 미주 자라 18 우리 원리도 podszkołach, ale tak 근데 naprawdę 이제 było ich na 지 pewno ponad 20. Ale one 근데 그 wszystkie jakby 대바 많이 와 셰비나 tworzyły jedną 야와마도 sangę, 차요 알아 돼 i 이내야 utrzymywały nauki 아 Buddy. 되게 상호로지 남바 상계에 이바 지고 차례 Więc więc w pewnym 이내야 sensie 다 możemy 라마 skupić się na 소소리야 지 różnicach 임세기 pomiędzy 제주에도 nimi, 관계 ale z 저 drugiej 예배 strony 임베사네 pamiętajmy, jak wiele ich 지양 łączyło. 대바 타대 타대도 은 진과 아버지 되게 Każda z tych 차례 podszkół miała 근데 이 swoje 교사네 osobne jakieś cechy. Możemy 대바 je 개 w pewien 사대 sposób rozróżnić, tak, jedna od drugiej. 나라주기 Um, 긴듀기 대가 나로래야 초보 충중지 그봐 지 미카셰지 루루체제 초보 충중지 중대별서 Ale 이래저래야 to nie 은 było coś 집이나 takiego, że była 아니 jakaś 대바 malutka 개사지 grupa w 은 sandze, na przykład kilka 협충 osób w sandze w 차례지 klasztorze, 세상 która 대백이로 troszeczkę inaczej 야 myślała albo 대바지 miała jakiś 차야야 inny 아 temperament czy coś w 차겐 tym stylu. Nie. 차겐나 말로야 Żeby stworzyć 차겐 szkołę czy podszkołę 사실 w 참 buddyzmie, 세상 to trzeba spełnić 시험래야 kilka kryteriów. 대배를 시도 주야래야 차겐 Więc powinniśmy przyjrzeć się tym kryterium, 지바 które, 조르고 które, 나스카게 e, 세상 디마로지 które powodują, że możemy mówić o osobnej szkole buddyjskiej. 그래서 다 당부되려야 이 To jest pierwsze z tych 맹엔들이야 kryteriów. 음 다 되려야 어려서 네 제주 당부되려야 이 시제에 차는 간다 충분히 시제에 차는 소문을 따지 사회 차는 게다 전부 충분히 되는지 연구가 Po 대체적으로 pierwsze, 개야 musiała 시제에 powstać 간다 전부 jakaś 충분히 다 fundamentalna, 간다 podstawowa 중요하다 jakby 지 opozycja 구르기 나눠서 대자지 jakaś 반도르기 różnica, tak? 맹가다 Jakaś opozycja, jakiś 야나지 sprzeciw wobec 유진당 가는 신기 zastałego 취하면 stanu 도디기 rzeczy, 변해야 poglądów, 고아자가 민자 praktyki wina i tak dalej, tak? 정부시 Więc, 아니 więc 고아자가 민자 musiała powstać 정부들이야지 grupa, 동격점이야 która 다가나 myślała 다가서 inaczej, 주시 która stanowiła 소소로지 opozycję 바지 do 소소로 jakby 차지 되지 głównego 근데 중요해 przekazu. 너나 최단 Tak, 뇌 i ta 접어 grupa musiała 딸에게 mieć 접어 jakąś 마세세기 starszyznę, która 민규기 musi, musiała być 차크라바지 popierana przez jakąś 아주 starszyznę i musiała 쌤비고 mieć 내가 소소 dość wielu 제기 zwolenników, by móc się wyodrębnić, by móc się jakby uniezależnić od głównego przekazu. 냉가로지 Więc to jest jakby 근데지 bardzo kompleksowa 니즈 중요하나 sytuacja. 니즈 중요하대 애는 대바 계획 견서 소지 드니 차례요 알았어 대바 계획과 Więc to jest 견서 jakby 소지 oczywiście ten 그랬어 główny warunek powstania podszkoły, czy 다지당기지 대바 powstania odłamu. 계약 니즈되고 용다 잡으시고 레라고 떡대버체는 측하시지가 나로래 봐 대바 계획과 Ale, 유행 드리지래 레라버체는 pamiętajmy, że to 야 jest bardzo złożona sytuacja. 그래서 유행 망보집을 때는 Taki podział nie powstawał w 대바 tak 소소 lekki, prosty 계획 sposób. Musiało 드리지 się 차례 그래서 zebrać wiele warunków 배차샤비나 i okoliczności, żeby do 이남 takiego 유겐지 podziału doszło. Na 가르쳤으나 przykład, 아니
로변다 로메기 규범 Na 민저 przykład my często 예브세 wiemy, 와 규범 민저 예브세나 na 때네 przykład 아니 były 가브렌지 różne 대바소소 linie 개 uczniów 그래 i 용기 그랬어 mistrzów i uczniów. I 빼샤샤베이나 taka 뼈만 양년에 osobna linia 때네 로 mistrzów i 야가 uczniów 찌삭 tworzyła 제야래야 osobną, odrębną 엔 다다 szkołę, jakby praktykowała 탐지 예쁜 troszeczkę 말이기 odrębny sposób. 슝룩지라 그베 콜로딱 제베이나 Ale pamiętajmy, że 아니 na 껍지 przykład 유산에 po, 긴둥이 e, 돼 e, 나로야 루이 쏘다 przepraszam, 랑베기 쏘다 준비 쏘사 na 된제기 przykład 딱 100 lat 긴둥이 나로래야지 po parinirwanie 딱 초범이 Buddy, 들어왔어요 zgodnie z 과티 tym 민저 tekstem, 된제시 o którym wcześniej 아 wspominałem, 두준 czyli 나로네 koło 루이 rozróżniające 쏘사 różne 쏘사도 tradycje 또 piśmiennicze, 유언집이 powstał 쏘도 규베 나로 odłam, 코르 규베 기샤네 그랬어 odłam Naga, 마음도 퇴베 odłam 쏘되게디 아니 jakby uczonych i odłam czcigodnych. 나 마음도 퇴베기 초도 Czyli na 규베기 przykład 꾸이도 ten 루기 샤네 odłam 그랬어 Naga to 준비 byli 쏘도 아니 체험한발라 studenci, 아 jakby 초도 규베 głównie, 꽉꽉 którzy 강배 głównie 루기 샤네 pochodzili 그랬어 od linii 나 Upali. 꽉꽉 Uczeni głównie 대수도 나로라 podchodzili z linii 랑귀베기 Anandy, zaś 랑귀베기 czcigodni 대신에 głównie 준비나 pochodzili z 하고부 linii 쏘사 Purny, 요하랬어 czyli wielkiego 하고부 mistrza 쏘사지 Abhidarmy. 나로라 럽도 중어 폐쇄와도 Była 그냥 również 두두 taki 그랬어 odłam 가는 oddalonych, 집에는 tak 럽중어 można to 나로라야지 przetłumaczyć, czyli takich 럽중어가 냠내는 주주시라네 jakby 내로체야 mnichów, czy 수dim체와 którzy byli, 쏘이네야 하다 byli 하고부 쏘사 leniwi, 그냥 którzy 두두 łamali ślubowania i 그래 łamali 다 된저 그 촉박 기고 swoją 될래야 수술이야 zobowiązania 규범 i 야 nie 돼야 studiowali i tak naprawdę jakby 안다는 odchodzili 규범 민저야 w 그치 takie 아니 odległe 규범 길 될래야지 냠내다 럽중 그 남바 있네야 민저야 인도 디겐시네 byli odsuwani na bok. 대바소소케야 I z czasem stworzyli taką odrębną tradycję, odrębną podszkołę takich wydalonych mnichów. W pewnym sensie wydalonych. 야 규겐지 가려운데 열사나 Więc to jest jakby jedna rzecz. 이게 토하네 야 Poza tym musimy pamiętać, że, więc tutaj jakby można powiedzieć, że ten podział uwarunkowywał poziom wykształcenia, tak? Poziom dyscypliny i wykształcenia wśród mnichów. Drugim czynnikiem był język, to znaczy wówczas, w owym czasie w Indiach było bardzo wiele dialektów, bardzo dużo jakby różnych jakby dialektów indyjskich i w związku z tym w którymś momencie sutry były tłumaczone, czy też może nie tłumaczone, tak w sensie literackim, ale omawiane i recytowane również w lokalnych dialektach, lokalnych językach. I w związku z tym pojawiły się lokalne komentarze do tych sutr, do tych tekstów i to tworzyło takie oddzielne podszkoły. O tym na przykład mówił Shakyaprabha w swoim komentarzu do Vinai, właśnie, że po śmierci króla Asioki jakby podejście do dharmy zaczęło się zmieniać i sutry, chociaż były napisane w sanskrycie, zaczynały być wyjaśniane i recytowane w lokalnych dialektach. To naturalnie tworzyło takie podłoże do tworzenia odrębnych podszkół buddyzmu. Po prostu szczególnie Vinaya, tak, czyli zasady jakby zachowania czy życia mnichów i mniszek, jak były recytowane czy też tłumaczone w innych dialektach, językach, to były troszeczkę inaczej rozumiane. Dodatkowo te różnice jakby potęgowała geografia. Gdyż no, były pewne, buddyzm był już obecny w całych Indiach, a to jest wielki kraj o przeróżnych o wielkich różnicach topograficznych. Różne regiony miały swoje lokalne tradycje, lokalne jakieś religie, inną politykę, inną ekonomię, inną kulturę i tak dalej. I to wszystko wpływało na buddyzm, na to, jak buddyzm był praktykowany w danym regionie.
I stąd na przykład wielu mówi dzisiaj, że ten pierwszy podział Sangi na te pierwsze dwie główne szkoły właśnie wynikał z różnic geograficznych na zachodnią i wschodnią frakcję buddyzmu. Pena Marazuki tata Kodu Niba Shebe Kablia, Nujoki, Kindugi Deda, Shajoki Kindugi, Nisu Chebe, Na przykład, kiedy i to o tym mówiło się na przykład podczas tej drugiej rady, tak, że jakby Sanga ze wschodu i Sanga z zachodu spotkały się, by omówić różnice pewne i ponieważ nie mogli się dogadać, stworzyli dwie różne podszkoły, dwie różne szkoły buddyzmu. Poza tym musimy też pamiętać o wpływach politycznych, że polityka ówczesna bardzo mocno wpływała na buddyzm, na te szkoły, na życie mnichów i mniszek. I to był jakby, do tego doszło szczególnie po odejściu Asioki, gdyż Asioka bardzo mocno wpływał na życie mnichów i mniszek, na budowę klasztorów, na życie klasztorne i tak dalej. Po jego odejściu ten wpływ, ponieważ za jego życia ten wpływ był jakby jednakowy, tak, dla wszystkich jakby klasztorów i społeczności. Natomiast po jego odejściu ten wpływ nadal był kultywowany, jakby wszyscy już przyzwyczaili się do tego, że władcy wpływali na życie mnichów i mniszek, na życie klasztorne, ale to już byli inni władcy i inni królowie, którzy wpływali na poszczególne społeczności buddyjskie w swoich królestwach. I to jakby znowu pogłębiało ten podział. Drugim jakby warunkiem, jakby drugą rzeczą, którą trzeba brać pod uwagę, były takie zewnętrzne okoliczności, czyli dysputy pomiędzy tymi społecznościami klasztornymi. I musimy pamiętać, że każda taka społeczność klasztorna, taka wyodrębniona, taka, która chce się jakby trochę uniezależnić, musi mieć wsparcie ze strony na przykład jakby tej społeczności świeckiej i tak dalej. Więc na przykład szukała właśnie na przykład tych politycznego wsparcia, tak? 다때네 대바 계획에 난게 겐데 가라잖아. 아네 랑기 떠주 대바랑 랑래야지 수수기. Poza tym jeszcze były uwarunkowania wewnętrzne. 다때 소소래야 디 떠주기. Czyli na przykład pewne grupy, pewne społeczności miały swoją własną linię Vinai. Tak, czyli taką linię przekazywaną od mistrza do ucznia, i one chciały się czasami wyodrębniać wewnętrznie od siebie. I drugim takim wewnętrznym kryterium było pamiętajmy, że takim wewnętrznym kryterium jakby uważania danej szkoły, że to jest nadal szkoła buddyjska, było przyjmowanie schronienia w 3 klejnotach. Jeżeli dana społeczność nie przyjmowała schronienia w 3 klejnotach, to nie mogłaby być uważana za społeczność buddyjską. Kryterium takie zewnętrzne było to, że jakby można tak to nazwać, było to, że inne szkoły, jakby pozostałe społeczności buddyjskie musiały nadal uważać tę społeczność za buddyjską, że ona nadal spełnia pewne podstawowe warunki, podstawowe kryteria bycia społecznością buddyjską. Czyli ogólnie buddyści musieli przyjmować, że jest to ciągle podszkoła buddyzmu.
że owszem, są pewne różnice, na przykład w Winai, albo pewne różnice w podejściu takim poglądowym, w poglądzie, ale że nadal jest to szkoła buddyjska. I jakby głównym warunkiem było przyjmowanie schronienia w trzech klejnotach. Na przykład za życia Buddy, pamiętacie, że za życia Buddy Devadatta jakby wyprowadził 500 bikszu z sangi Buddy i doprowadził do schizmy. Czyli, a Buddha jest jakby głównym klejnotem, tak, w którym się przyjmuje schronienie. I oni, odchodząc od Buddy, już przestali przyjmować schronienie w Buddzie, prawda? Wobec czego to główne kryterium przyjmowania jakby schronienia w trzech klejnotów zostało złamane i nikt nie uznawał tej grupy jako grupę buddyjską, taką w sensie prawdziwym buddyzmu. To nie była podszkoła buddyzmu, akceptowana przez Buddę, akceptowana przez innych. To była po prostu jakaś grupa outcastów. Wszyscy inni uważali, że nauki Devadaty nie są prawdziwą dharmą. Więc nie mogła to być podszkoła buddyjska. Podobnie pośród tych 18 szkół była taka podszkoła była taka szkoła, która się nazywała Vatsiputriya i wszyscy inni buddyści nie uznawali ich za buddystów. Oni tak daleko jakby odeszli w swojej doktrynie od nauk Buddy, że oni nie byli uznawani za buddystów przez wszystkich innych buddystów i nikt inny nie uważał ich za podszkołę buddyjską, tylko że po prostu już jakąś inną filozofię, inną religię. Dlatego, że nie spełniali tych głównych kryteriów, takich na przykład jak przyjmowanie schronienia w trzech klejnotach, jak utrzymywanie linii Vinai z mistrza do ucznia i tak dalej, i tak dalej. Więc kiedy mówimy o tej pierwszym podziale na dwie główne szkoły, do której doszło mniej więcej 100 lat po parinirwanie Buddy, wcześniej Sangha na takim podstawowym poziomie jakby zachowywała harmonię, tak? Jakby żyła bardzo harmonijnie. Potem Sangha rozbiła się na te dwa główne regiony, głównie ten wschodni i zachodni. I głównie tutaj chodziło o różnice w interpretowaniu 10 głównych zasad Vinai. Mówiliśmy o tym poprzedniego lata, o tych 10 punktach Vinai. I była taka wielka dysputa dotycząca tego, czy te 10 punktów są dopuszczalne, czy niedopuszczalne i że doszło do kolejnej rady. I nie mogli się dogadać, jakby uczestnicy tej rady nie mogli się dogadać i wtedy doszło do takiego podziału na dwie grupy, na tą grupę zachodnią i wschodnią, czyli Mahasangika i Stavirawadę. Ta zachodnia była bardziej konserwatywna, bardziej przywiązana do tradycji, a wschodnia bardziej jakby potrzebowała zmian, bardziej otwarta była na zmiany, na pewne rozluźnienie zasad. Można powiedzieć, że była taka bardziej liberalna, że uznawała, że pewne zasady mogły być zmieniane, naginiane.
아니 텐드비 샤쇼기 긴디 대지다 로쇼 Więc, 누쇼기 긴디 니스 개비 więc te dwie 이래야 jakby grupy się 딘딜래야 긴디 rozbiły, tak? 총니스 Jakby na dwie. 개야디 Ale w tym czasie, 자에 대바 개발은 뭐 증기 인다 뭐 증기 미스 라비나 텐드 지금 좋아지 ale dzisiaj, 내미나 przepraszam, dzisiaj istnieje też 딱텔래야 pewna 뱅잡다면 dysputa, pewna różna interpretacja tego, czy doszło do tego, czy kiedy i jak doszło do tego podziału na te dwie główne szkoły buddyzmu. 당보대 가라서나 Istnieją dwie 루규나 różne 루규 interpretacje. 루규나 Pierwsza 바르마다 jest omawiana właśnie przez tą południowy przekaz buddyzmu. I ona mówi, że do podziału doszło głównie ze względu na różne podejście do praktyki Vinaya, o czym mówiliśmy, o różne podejście do zasad funkcjonowania, życia, działania mnichów i mniszek. Zaś północny przekaz buddyzmu mówi, że nie, że ten podział nie dotyczył zasad Vinai, tylko dotyczył poglądu, zasad doktryny. Też to była taka różnica bardziej doktrynalna niż dotycząca ślubowań. I że też nie doszło do niej wtedy w Wajszali, do tego podziału podczas tej drugiej rady, ale doszło do tego później, podczas kolejnej jakby takiego spotkania rady w mieście Pataliputra, które dzisiaj można nazwać Patna, że to była Patna, czyli obecna stolica Biharu. Wtedy nazywano to miasto Pataliputra, a dzisiaj Patna. Czasami w niektórych tekstach nazywa się to miasto Kusumapura, przepraszam. Więc w tym mieście właśnie doszło do takiej rady, w której omawiano poglądy. Omawiano pogląd i północna tradycja mówi, że właśnie wtedy dopiero doszło do podziału na dwie szkoły, że jakby zasady Vinai nie spowodowały podziału na dwie szkoły, tylko właśnie te różnice poglądowe. Więc ten podział jest inaczej opisany w południowym i północnym przekazie. I kto miał rację? Jakby współcześni badacze bardziej zgadzają się z tym południowym przekazem, z tym jak to jest opisane w południowym przekazie. Dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że kiedy mówimy o podziale na równe szkoły, to najczęściej chodziło o podziały, o różnice w praktykowaniu Vinai. I teraz tutaj możemy pokazać, jak współcześni badacze jakby na czym opierają tego rodzaju pogląd. Jest bardzo wyraźna jakby definicja, na czym polega schizma, czyli podział sangi.
Do tego dochodzi wtedy, kiedy dana społeczność klasztorna, mnisia, nie chce już razem mieszkać, nie chce już razem żyć. Nie wyobraża sobie wspólnego jakby życia pod wspólnej wicharze, tak, w wspólnym klasztorze. Więc się i, i na przykład czyli na przykład społeczność klasztorna razem dokonywała na przykład praktyki wyznania raz w miesiącu oraz inne praktyki, takie wspólne praktyki klasztorne. Dopóki oni razem wykonywali te praktyki klasztorne, typu właśnie jak sodziąg i tak dalej, wyznanie i tak dalej, to mogli być uznawani za jedną społeczność klasztorną. Jeżeli już nie mogli jakby nie praktykować tych rytuałów razem wspólnie, musieli się rozbić, musieli mieszkać oddzielnie, dokonać rozwodu, to już wtedy mówimy o podziale, o odrębnej szkole, ale to wszystko dotyczyło zazwyczaj Vinai. Istniało na przykład bardzo wiele klasztorów w owym czasie, których mieszkali, bo już pojawiała się poglądy Mahajany i istniało wiele społeczności, które mieszkały pod jednym dachem i w tych społecznościach byli tacy, którzy jakby opierali czy też praktykowali poglądy Vinai, poglądy Mahajany, a inni i tacy, którzy praktykowali, utrzymywali poglądy Hinayany i oni mieszkali pod jednym dachem, jakby wykonywali te same rytuały, wyznania i tak dalej. Niektóre społeczności były tylko mahajanistyczne, niektóre były tylko hinajanistyczne, ale były też takie, w których obie te tradycje, te poglądy, te grupy, te poglądy się jakby łączyły ale nadal praktykowali wspólnie pewne rytuały związane z Winają, tak? Więc te grupy jakby razem koegzystowały pod jednym dachem. Dopiero kiedy różnice w Vinai były na tyle duże, że nie mogły już razem funkcjonować pod jednym dachem, dopiero wtedy się rozbijały. I na tym jakby współcześni uczeni opierają swój pogląd, że to właśnie różnice Vinai musiały być tymi, które ostatecznie decydowały o tworzeniu odłamów, o tworzeniu poszczególnych podszkół. Poza tym Vinaya zaczęła być interpretowana, wyjaśniania w różnych językach, o czym już mówiliśmy. I w różnych regionach geograficznych, więc gdzie istniały różny klimat, były te poza tym niektóre regiony były bogatsze, niektóre biedniejsze, więc to, co mnisi mają na sobie, jak się noszą, jak zbierają jałmużnę i tak dalej, musiało się różnić w różnych regionach. Więc jakby pewne regiony wymagały pewnej zmiany w nastawieniu do interpretacji tych odpowiednich zasad i pewnych ślubowań. I dlatego głównie dzisiaj ci współcześni uczeni jakby podkreślają, że to Vinaya i że właśnie to podejście do pewnych zasad życia klasztornego były główną przyczyną potworzenia się odłamów. Teraz, kiedy mówimy o poglądzie, o różnicach w poglądzie, to głównie dotyczy to tych 5 punktów Mahadevy
Wielu, 사실 i to 자유대바 były 개발의 jakby główne 사업에 różnice 적용 문제야. poglądowe 와. pomiędzy 대기 tymi 적용 szkołami. 문제야. 델레 잡교 문제야. 금생 가까르지 요르슬라비나 대안직 슈나섬 타스. Ale nadal głównym, 다모데 według 금생 당부대 współczesnych uczonych, 가라에 쉬우이나 głównym czynnikiem były różnice w utrzymywaniu 다모 대외 Winai, 쇼군도 a 중국 고동 dodatkowym jakby 슈나사야. powodem odłamu były te różnice w podejściu do 5 punktów Mahadevu. 다 대외 쇼군 사대 라친비기 개론 라친비 고르데다가 너니니 망부 쉬스미 봐. Więc mówiliśmy w zeszłym roku dużo o tych 5 punktach Mahadevy. 개론 라친비기 싱아 고르데 탐제 유엔내기 안에 슝 제라도 시아바 첨보다 Więc dyskusja na temat tych 5 punktów 된데기 딱 너나 탐제 유엔내기 omawiane w tekstach Sarvastivady, jakby oczywiście, ponieważ Sarvastivada się z nimi nie zgadzała, to jakby nie opisuje ich w sposób taki neutralny. Jakby krytykuje tych 5 punktów. Natomiast te szkoły, które się zgadzały z 5 punktami Mahadevy, opisują je w sposób pozytywny, tak? Więc jak czytamy, jak uczymy się teraz o tych 5 punktach z różnych tekstów, to musimy brać pod uwagę jakby źródło tych tekstów, jakby okoliczności, w jakich one były pisane i właśnie, że niektóre szkoły, niektóre odłamy buddyzmu się z nimi zgadzały, a nie inne nie. Więc trzeba o tym pamiętać. Sarvastivada była też szkołą, która mówiła na przykład o tym, że stan arhata jest ostatecznym osiągnięciem, podczas gdy Mahasangika mówiła, że to nie jest ostateczne osiągnięcie, że trzeba dążyć do pełnego stanu Buddy. I więc takich różnic poglądowych z czasem stawało się, było coraz więcej. Nie tylko tych 5 punktów Mahadevy. 도시 동계 산안라도 간다 자외 대바 개바 소니 더 조디 에네다다 화천비 싱아데 레 제제 우주 잡네 아니 고즈 근데 시에샤브레 마도베게 아니 Często mówi się, że pierwszy podział na te podszkoły dotyczył tych 5 punktów Mahadevy, ale tak naprawdę współczesni uczeni jakby pokazują, że to nie był jedyny punkt. 정규 난데게 시합은 능신 체제는 자외 대바 개야디 개론화신비기 땅알 때는 중벌했을라비나 대 긴준비기 증주로단 퉁문민도스 대 가르랬을라비나 개론 남라야 Poza tym musimy pamiętać, że pośród bikszu, pośród sangi istniało wiele różnych jakby różnych opinii dotyczących zasad Vinai. I na przykład, czy można było wykonywać rytuał sodziągu albo inne rytuały, które wspólnie mnisi i mniszki wykonywali, jakie wykonywać i tak dalej, i tak dalej. Dopóki i współcześni uczeni mówią, że dopóki jakby sposób wykonywania tych rytuałów był taki sam, grupa pozostawała jednolita. Dopiero kiedy zaczynali to wykonywać w różny sposób, to dochodziło do rozpadu.
Wielu też uczonych mówi, że 5 punktów Mahadewy, ten problem, pojawił się historycznie później niż jakby ten podział na 18, na 2 i 18 szkół. Niektórzy uczeni uważają, że najpierw doszło do podziału, a potem pojawiła się dysputa dotycząca tych 5 punktów Mahadewy. 신강문에서 좀 뒤주디 치부인 바사들. 따티다 니다 단기 공도 쉬하기. 김생 장보디 인제봐요. Wielu historyków to podkreśla, że tych 5 punktów najprawdopodobniej pojawiło się później. 치즈 중대가 차대요. 그래서 대야 80배 대바 중차치와 자외 대바 니수 개차치. Więc że tych 5 punktów pojawiło się po tym, jak wyodrębniła się Mahasangika. I ta Mahasangika wyodrębniła się głównie ze względów poglądowych. Ci uczeni mówią, że oni uważali, że to Buddha, stan Buddy jest najwyższym stanem, do którego powinniśmy rządzić, natomiast archaci to jest jakby takie pomniejsze wyzwolenie. To był główny i taki najmocniejszy argument Mahasangiki i powód, dla którego ona się wyodrębniła z buddyzmu jakby na osobną szkołę. Więc 5 punktów Mahadewy nie mogło wpłynąć na ten podział, na Mahasangikę i Sarvastivada, Stavirawadę w zasadzie wtedy mówiono. Więc tak mniej więcej opisuje się jakby podział, jak doszło do tego podziału i tak dalej. Teraz przyjrzyjmy się, skąd wiemy, skąd mamy tą wiedzę, skąd bierzemy wiedzę na temat tego podziału. Jest kilka tekstów, które trzeba brać pod uwagę. Pierwszym jest to koło rozróżniające różne tradycje piśmiennicze, o którym już mówiłem. Ten tekst napisany przez mistrza Sarvastivady Vasumitrę. Ten tekst został przetłumaczony kilkukrotnie na język chiński, więc w tradycji chińskiej mamy kilka przykładów. W zasadzie do tej pory zachowały się 3 tłumaczenia, 3 przekłady chińskie. Kiedy zaczniemy je porównywać i one są naprawdę bezcenne dla badania tego okresu w buddyzmu indyjskiego. Po tybetańsku mamy tylko jedno tłumaczenie, natomiast w języku chińskim mamy 3. Można powiedzieć, że jeden zatytułowany jest jako traktat o 18 szkołach. Drugi to traktat rozróżniający szkoły o różnicach, czy też traktat o różnicach pomiędzy szkołami. Ten pierwszy był, nie wiadomo kto przetłumaczył, ale on jest najwcześniejszy. Powstał w V wieku naszej ery. Ten drugi o różnicach pomiędzy szkołami powstał za czasów dynastii Chen w VI wieku naszej ery. Przetłumaczony przez mistrza Paramartę.
우마바다 멍구르베 대베기 On, 교조 on 조로 jest, 숨부 on był 치게 되레스 tłumaczony, on był również, ten mistrz był bardzo gyuru znanym, deda ngasu również pyoge później w tolaya Tybecie, mistrzem soje da nangso lozo tsuring Madhyamaki. gyawe gyuru shabe lobel lingden jege zebe deba tate bar cheba da nambar sheba saati nangde tyumburu bi yongdi gyus I ten jego chiński przekład został dopiero później przetłumaczony przez Acharyę Bawię na język tybetański. Czyli da dene di jelaya tłumaczenie liu sunga de tybetańskie mamy z kare sangale chińskiego liu tak sunga naprawdę, de nie deba bezpośrednio tate bi z shungden sanskrytu. tenju sa E, da te kare shubina de ene tangi lozo tangi rebu kaluya A chungde nie, de przepraszam, lozo tang pomyliłam się. shenzang gi To nie gyuru jest shabe tłumaczenie wane chińskie, tylko jest Shenzang najbliższe kongi pedi ane nasze tamzi yebar mawe tybetańskie samar tübe tłumaczenie gi jest peyi najbliższe gitse właśnie temu dana je tłumaczeniu nangden shane shebe gine ya mistrza gyuru sungi Paramatry, nangwa ne a shi nangden tybetańskie shak sang tłumaczenie shue było, rubji było, wykon, deba by, tang po, shenzang było tang tianzang tłumaczeniem gi gyuru z shabe da chak sanskrytu yores i zostało, da i to pynggyurli ya tłumaczenie jest temba ngadar autorstwa kaji temba Atishi i ngadar gi Naktolocały. galisane di gabli ya loza wa I sangde wa ono shabe gi właśnie gyuru jest shabe gi najbliższe, jak shunglu shera kwa porównamy te kolo wszystkie teksty, Yorwa chunglu shera kwa kolo sa te da prawie nie ane różni lobe się właśnie tuwale gi od zay tego shabe gi shung traktatu o tate bar różnicach tibrla pomiędzy bi kolo le szkołami deba mistrza tate bar temba Paramaty suyu w wa języku chińskim. ta tuyandu tati lobe tuwala ki tata shunglu shera kwa Potem kolo gi tsu kolejnym gyuru jest shabe wa traktat jindari kim chok ina o, di gyungen suyin ba di o, róż, sewe wa ma gyuja me bar o ki różnych szkołach shenzang piśmienniczych, tak można tata by było gyage gi przetłumaczyć z nalo la chińskiego, tang xuanzang Tangzhuo tianzang gi gyuru shabe Xuanzanga te da pyoge z nami VII yore wieku naszej ery. ane loza wa Jest sangyo to gi gyuru shunglu autentyczny shera tekst kwa kolo szkoły da Sarvastivada. tuwale gi zay shabe I gi jest deba tate bar temba bardzo gyuba sa di gi podobny tyngbu właśnie do yo tego res koła rozróżniającego różne tradycje da piśmiennicze, o którym tutaj cały czas mówimy. gyage nalo la ya shunglu Mm, shera kwa kolo gyumin do sumi yo ba I tele te shenbe teksty gi są bardzo yang podobne. debe nangde da dreyo gi yisha shenda kare yo Dodatkowo ba oprócz es tych chebi na ta chińskich yisha tłumaczeń, shenda mangbo shu du mm, na da di na ken she są ni bu jeszcze chi inne pa ngo zhe shu na sam res jakby chik ge kare źródła shebi na shiri pu ge res literackie shiri pu shu ge do wspominające o sa di 18, o tym gyurjang podziale na gyurjang podszkoły. sewa che Pierwszym jest gyurye Sutra sun she yo ba Pytań gyurya ge Shariputra. tu su di jin sharma liu sung ge tu li gyur Nie sha ba ma, res nie ma, di na lo la ya ta sutra została tso przetłumaczona na gingyu język khenjin be chiński de ba yana za chuzung be de czasów ba tinde ge Liu Song, dasho to ne en deba ki podczas su she sha ery tinde je chang ge dynastii Liu Song. tinde di ge On shungu de jakby tamje ge ne di opisuje de su su cha be ge proces shunglu rozpadu shira kwe be kola da na nga szkoły to z di na punktu lo widzenia ya gingyu khenjin be Mahasangiki. de ba de ane sangye ge I tambe chuen zingge ngoma Czyli yana to chang podejście tutaj różni shinu się me od ba de tego yin che koła shinde de je rozróżniającego nang ba ne yu różne sa tradycje da piśmiernicze, sushi da gdyż ma ba ten drugi tekst należy do Sarvastivady, do szkoły de kenje Sarvastivada, shenje de yin sa tindi ponieważ te dwie je szkoły cha miały różne da de ni ba de poglądy, jambe ge różne shu be do podejście sa do jambe ge shu pewnych be do sa di na lo ne kya ku tang go we do liu sa buddyzmu, ku tang go we liu napisały tą sa di gi historię pesha podziału w di różny sposób. kya gi Opisują ziyang ten ge ro podział w różny gi sposób. Kolejnym jest da lu chung Sutra ye ge kya Pytań ane Manjushiego, gindu ko cha sa de gi kya ge a ta shu sha de w di na lo la ya szczególności rozdział ge ra shin ye be gi shu o rozdzielaniu, czy chije też di di chije de jak dzielić deba relikwie. su su gi ming da de ye de I, le chije sha em, di chije de I tam o jest taki deba bardzo tu ge znany ko fragment, który chije gi sa wymienia de de wszystkie chije de ge ra szkoły, shin bu de nazwy chije de wszystkich podszkół. de chije sha ta te main be ge de Dlatego du ten tekst chung jest ma bo bardzo du de ważny, ne su bo tam ta te ta de wszystkie tu su nazwy cha me tych ge de podszkół sa są de le ba wymieniane. de shu mo che ta Innym pyngyu ge yi sha tekstem kha yo res związanych z tym tematem pyngyu ge yi sha kha yo res na shi są pe gi ge ba tybetańskie su przykłady, su czy su mi też ra kha yo res tybetańskie chije objaśnienia de ge je tego chi ba na di tematu. ko de su E, je su su du shu nan zhe do ta da la ba shu ga me do I da jakby ne omówię je później osobno. Te tybetańskie teksty omówię później osobno, w lu yu osobnym nan de wykładzie. da lu yu nan de ge na lo le ya Potem mamy ane de be nan de da je południowy tang de ba jo ge dan je be ge przekaz da i de ge tam yi sha ke sha kha yo są res tego rodzaju da teksty su jak sum sha ge Dipavamsa.
Mahavamsa i Buddha Goshas, jakby komentarze o debatach Buddha Goszy. To są te trzy teksty, w których są jakieś nawiązania, czy też opisy dotyczące tego podziału na podszkoły. Więc to są również ważne teksty podczas badania tego tematu. Więc to były główne teksty źródłowe. Kiedy mówimy dalej dalej musimy wyjaśnić różne teraz jakby przejdziemy do tego, jak w tej północnej tradycji, czyli opisywany jest ten podział. Potem omówimy sobie wymienimy sobie wszystkie nazwy tych szkół, potem omówimy sobie, jak współcześni uczeni opisują różnice pomiędzy tymi szkołami, jakie były ich filozofie i tak dalej. Więc jeżeli zobaczymy, jak daleko pójdziemy jakby w tych wykładach letnich, czy te wszystkie jakby tematy zdążymy omówić. Więc najpierw przejdźmy do tego podstawowego podziału zgodnie z opisem północnego przekazu. Jest tak, jak mówiłem wcześniej. Jak mówiłem te koło rozróżniające różne tradycje piśmienne ma trzy różne przekłady chińskie. Ta Xuanzanga jest najbardziej jakby kompletna, znaczy to, że najprawdopodobniej cały ten tekst jest przetłumaczony. I Xuanzang jest również są również notatki, czy też jakby komentarze do tego tekstu napisane przez ucznia Xuanzanga, mistrza Kuiji, który wyjaśnił niemalże każde słowo tego tekstu i dał jakby takie i dał takie opisał uwarunkowania i jakby kontekst dotyczący tego tekstu, poszczególnych fragmentów tego tekstu. Więc jest to bardzo ważny tekst. Więc zgodnie z tym przykładem Xuanzanga, najpierw doszło do podziału na tak zwane 4 odłamy. Te 4 odłamy, to był odłam Naga, czy też odłam Nagów, różnie to można tłumaczyć, odłam oddalonych, czyli tych outcastów, odłam uczonych i odłam czcigodnych. I te 4 grupy na pewno różniły się w podejściu do tych 5 punktów Mahadevy, ale też jakby spowodowały i właśnie te dwie i ten podział na te 4 jakby odłamy doprowadził do tego pierwszego podziału na te pierwsze 2 główne szkoły buddyzmu. Sthaviravada i Mahasangika.
Więc tutaj mamy te 다자오미로 cztery frakcje, 시사야 tak? 아니 Jakby te 데리 루이 cztery. 쏘세 지 타고비 쏘세 지 마음도 테베 쏘세 지 Więc 군데 pierwszy odłam to jest ten Naga Hasti, 안디 druga jest 현장의 tych 교샤비 outcastów, druga jest 균주라고 trzecia jest 그러다 uczonych, a 어디야 czwarta 벽에당 czcigodnych. 교샤비 슝루지라고 콜린다 Tak 수가 to jest 예수누마 przedstawione właśnie w tym 디고티디 przykładzie 셰세 Xuanzanga. 다 가다 현장의 W 교샤비기 innych przykładach 디 슝루지라고 to wygląda nieco inaczej, 슈거비 ale 슈거비 zaraz o 초바 tego 대시비 wrócimy. 중재 아니 루이소 Więc, 타고비서 마음도 więc 테베 zgodnie 슈베스 z 그레쇼브레스 przekazem, 당에 대야 빠르시 쇠비 więc 에야기도 tutaj 나가는 można ich tak mniej więcej przedstawić. 빠르시 쇠시 간데레야 개벽이야 Teraz 제가 비교 AI może stworzyć 어떤 wiele 기기 różnych 가르쳐 takich 보면 obrazków, więc to są 루이소 takie obrazki stworzone przez AI, 사자들이야 przez, 또 동세들 비디오지 więc ta 쉐데르 pierwsza 이야기와 pokazuje 어다데 nagów, 동세를 tą odłam 네 nagów. 타고비서 처음에 아니 디오 될래야 예쇼 될래야 Druga to jest tych outcastów, którzy mieszkają gdzieś na obrzeżach kraju i tak dalej. Trzecia to są uczeni, to są ci uczeni, którzy czytają sutry i studiują różne teksty. Natomiast medytujący mnisi to są ci czcigodni, którzy oddają się praktyce. I w tych notatkach, w tych komentarzu do mistrza Kuiji są jakby takie komentarze, takie rozróżnienia, na czym polegały różnice pomiędzy tymi czterema grupami. 당부디 시수 당부디 Więc pierwszą z tych grup była grupa tak zwanych nagów. Niektórzy uważają, że do tego podziału doszło dlatego, że z powodu jakby tego, że ze względu na liderów tych poprzednich, tych poszczególnych grup, natomiast inni uważają, że ten podział nastąpił w inny sposób. Zaraz poczekajcie, muszę zmienić slajd. 그래서 다 당부되려야 아니 당부 실수 당부대 가를 쉬비나라 아 실수 당부디 총이 우리의 진주를 되는 야와체와 사디 말에 다디기 총이 우리의 진주를 되는 야와체와 세디 송당다 제비나 Więc kiedy patrzymy na tych właśnie liderów, jakby że jak do tego doszło? Doszło do tego, że były takie grupy wiodące i grupy, które za nimi podążały w ten sposób. Że z tych czterech dwie były wiodące i dwie, które podążały za tymi wiodącymi. I tak doszło do rozróżnienia na te dwie główne szkoły. Czyli ta pierwsza grupa, na przykład nagów, trzeba pamiętać, że naga w sanskrycie może oznaczać nagów, czyli te jakby takie wężowe duchy, ale może również to słowo oznaczać słonia. Na przykład mówi się, że naga jest słoniem i słoń jest również nagą. Co to znaczy? Słoń to jest ktoś, kto jest bardzo silny, kogo nie można powstrzymać, który również jest dość dziki, który bardzo trudno go poskromić. I mówi się, że w tej grupie ci liderzy tej grupy właśnie mieli bardzo duże wpływy i bardzo duże wsparcie ze strony króli, ministrów i tak dalej, różnych władców. I bardzo często też krytykowali jakby szlachetną sangę, bardzo często krytykowali innych, po prostu byli bardzo mocno zainteresowani władzą i jakby tymi wpływami władców i tak dalej.
I doprowadzali do wielu konfliktów, po prostu tak można dzisiaj powiedzieć, że tworzyli, że byli takimi politykami w szatach. Byli również bardzo często bardzo złośliwi, nieuczciwi, doprowadzali do różnych niestosownych zachowań. I ta szlachetna sanga, ta taka praktykująca sanga nie była w stanie tego powstrzymać, ponieważ ci ludzie mieli tak duże wpływy wśród właśnie władców. Druga frakcja, podobna do nich, tak naprawdę to byli jakby tacy uczni, to była ta frakcja outcastów, czyli oddalonych jakby w pewnym tłumaczeniu. To byli jakby tacy uczniowie tego Mahadevi, którzy mieli bardzo dziwne poglądy na temat natury zjawisk, nie zgadzali się, nie chcieli utrzymywać pewnych zasad Vinai w ogóle, swoich ślubowań. W zasadzie nie było w nich nic szlachetnego. Cały czas się kłócili, cały czas jakby inicjowali różne kłótnie w sandze i różnica pomiędzy nimi a nagami polegała tylko na tym, że ci oddaleni nie mieli takich wpływów wśród władców i mieszkali gdzieś na pograniczach krajów, w biednych takich miejscach i można powiedzieć, że byli jakby takimi naśladowcami tych nagów, ale mieli mniejsze wpływy i mniejsze bogactwo. Kolejną frakcją była ta właśnie frakcja uczonych, która głównie oddawała się studiowaniu. To byli najczęściej bardzo jakby zwyczajni mnisi, ale którzy utrzymywali bardzo wielki szacunek do Tripitaki, utrzymywali swoje ślubowania i bardzo dużo studiowali, oddawali się jakby studiom i bardzo często mieli bardzo duże zrozumienie nauk Buddy. A czwartą była frakcja, jakby, czy też odłam czcigodnych, która głównie oddawała się praktyce. Wielu z nich to byli urzeczywistnieni mistrzowie, którzy potrafili na przykład ukazywać różne cuda i tak dalej. Była to prawdziwa szlachetna sanga. Więc często mówi się, że te frakcje tak naprawdę doprowadziły do podziału na te dwie główne szkoły, że ci nagowie i outcaści stworzyli jedną szkołę, a ci uczeni i czcigodni stworzyli drugą szkołę. I to jest jakby jedna z interpretacji, jedno z objaśnień, jak doszło do tego pierwszego podziału. Drugim objaśnieniem drugie objaśnienie jest takie, interpretacja jest taka, że głównie tutaj chodziło o poziom wykształcenia tych społeczności. To drugie wyjaśnienie również jakby akceptuje te cztery jakby objaśnienia, ale to objaśnienie mówi, że nagowie to byli głównie utrzymywali jakby bardzo czysto swoje ślubowania Vinai, że należeli do przekazu Upali. I że oni właśnie byli takimi nagami, to znaczy byli takimi silnymi postaciami w utrzymywaniu Vinai właśnie i że później była ta grupa outcastów, czy też oddalonych, która przyjmowała
takich do swojego grona, takich właśnie mnichów, którzy łamali ślubowania, którzy byli też zwyczajnymi istotami, ale nie tylko zwyczajnymi istotami, po prostu byli najbardziej jakby największymi ignorantami, najmniej świadomości, najmniej wiedzy mieli w pewnym sensie. Później ci uczeni w tej interpretacji to byli i zwyczajni mnisi, i też urzeczywistnieni, którzy oddawali się głównie studiom sutr i głównie pochodzili z tradycji z linii Anandy. 마음도 되게 소사데 수식이 인한자 파베 가사 인한자 간다라 도데 마음도 로바 상기가 리버즈베 도덴지바 Natomiast ten odłam czcigodnych w tej interpretacji to byli i zwyczajni mnisi, zwyczajne istoty i urzeczywistnione istoty, urzeczywistnieni mnisi, którzy urzeczywistnili znaczenie prawdziwej natury, byli bardzo wykształceni, mieli wielką wiedzę, świadomość co do dogłębnej natury zjawisk, a ich wszystkie właściwości były naprawdę szlachetne i oni najczęściej należeli właśnie oni się bardzo często oddawali tworzeniu traktatów o Abhidharmie, czyli opisywali te subtelne różnice pomiędzy zjawiskami i należeli głównie do linii Purny. Na tym poprzestaniemy na dzisiaj. Na dzisiaj to już koniec. Dziękuję.